Eyo. Mnini into zonke ngokwelizwi lakho. Nokwanguye uyise wenkosi yethu enguYesu Kristu. Jikalanga Nkosi sisondela kuwe silibandla lakho emhlabeni. Sivuma Nkosi oba senzanga kakuhle endleleni. Thixo olungileyo. Ezinye Nkosi yami sizenze sizazi. Ezinye Nkosi yami besiba siyalungisa. Kanti phambi kwetroni yakho siyona noxa kunjalo Nkosi sixolele izono zethu esizenzileyo ngenxa yobuthathaka bethu. Kunjalo nje Nkosi yami xa usixolelayo umoya wakho ingcwele ungawususi kuthi. Thixo olungileyo, mva kwemini Nkosi phambi kwetroni yakho singaba moya oyingcwele sisondela kuwe esathi Nkosi umkhonzi wakho ebeme apha masirhazwe inhliziyo siza Nkosi sinethemba elimiyo loba wena kakade nguThixo ozaziyo inhliziyo zethu Thixo wethu onamandla amakhulu wazi Nkosi wena ukungena nokuphuma ude wazi Nkosi nenani lwenele zethu Thixo olungileyo xa Nkosi siqala oluhambo olusondela kuwe njengoThixo sihlangabeze mzali ngoba sinawo amandla Thixo wethu olungileyo kaloku thina Nkosi singaba athi Nkosi umculi xa isikhangela athi inhliziyo ithi ngeli xesha indlela iyazi isuke inkosi ithanda ukunxaxha Thixo wasezulwini emva kwemini sisondeza Nkosi le nkonzo egqitywa kwenziwa apha esi sisikhumbuzo phambi kwetroni yobabalo lwakho Thixo wethu onamandla sinako Nkosi thina ukuzihambela olu hambo Thixo wethu ngoba umbhali walapha ngenene ulubonile wathi lunentshaba Thixo wethu onamandla amakhulu kodwa Nkosi yam simema ubukho bakho sisaqala Thixo wethu onamandla onke sikhaphe Nkosi xa sisiza kuwe Thixo wethu ngokwesithembiso sakho ungasikhaphi nje Nkosi usinika amandla okukuthandaza Thixo wethu onamandla ngeli xesha ukuze Nkosi yam xa sihamba endleleni kuhambeke Thixo wethu onamandla siyayazi Nkosi oba ongendawo uzawuyexutha le nkonzo kodwa sithi nqanda Nkosi Thixo wethu onamandla singekaphuma apha Thixo wethu onamandla kuhle kombhedeshi walapha ekhaya obone sithi Nkosi silwele thina zicaka zakho kuko konke ukulwa kweentshaba zethu oyini Nkosi Xa siqala Nkosi le lenti sisondeza Nkosi ibandla lakho ekulo lonke ilizwe Thixo wethu onamandla ngoba Nkosi yam ngoku abantu bakho baphambi kwetroni yakho ofisi kabhishophu Nkosi wesithili yonke Thixo wethu onamandla siyiyaleza kuwe njengoThixo abefundisi Nkosi omongameli neeofisi zabo kumasekethe abathunywe kuwe irhamente yakho Nkosi isikelele Nkosi uyingcwalise uyithamsanqelise ukuze Nkosi yam xa sikrazula iintliziyo zethu usenzele le nto Nkosi ndiyakuthandaza siphe kweli lizwe oba siyazi inyaniso yakho kwilizwe liza kubakho usiphe ubomi obungunaphakade ngoKristu inkosi amen. Enkosi kakhulu mongameli.